Twishimiye kuba twongeye kubasanga kuri izi mikoro za Muhato TV tubazana amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye. Aya makuru mugiye kwegezwaho nanjye Tangishaka Eric. Nanjye Dativa Iradukunda. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda wungirije ushinzwe ibikorwa CP Vincent Sano yasoje amahugurwa yaragamije kongerera abapolisi ubushobozi mu kurinda abanyacyubahiro, kurwanya iterabwoba mu mijyi, guhosha imyigaragambyo no kugarura ituze mu baturage. Aza no kujya hanze y'u Rwanda tubabwire ko umutwe twaje intwaro w'abahuti ufite icyicaro muri Yemen watangaje ko wagabye igitero ku bwato bubiri bwanyuraga mu nyanja itukura bwari buvanye ibikomoka kuri petroli muri Arabia Saudite. Ubwato baburimbuye. Hanyuma tubafite n'amakuru avugwa mu mikino. Mugenzi wacu Arsene araza kuyatugezaho, ariko araza kutubwira ku bijyanye n'ikipe ya Rayon Sport ukuntu yarayihondaguye akayikipe hariya muri Tanzania. Ibyo byose muraza kubyumva ni muri Kenya, muraza kubyumva neza muri aya makuru. Hanyuma reka twibete gato tuyazane mu kanya ku buryo burambuye. Twongeye kubaha ikaze kandi mwese murayisangamo. Umuyobozi mukuru ushinzwe wa polisi y'u Rwanda wungirije ushinzwe ibikorwa CP Vincent Sano yasoje amahugurwa yaragamije kongerera abapolisi ubushobozi mu kurinda abanyacyubahiro, kurwanya iterabwoba mu mijyi, guhosha imyigaragambyo no kugarura ituze mu baturage. Aya mahugurwa yasojwe kuri uyu wa kane yateguwe ku bufatanye bwa polisi y'u Rwanda n'umutwe udasanzwe mu nzego z'umutekano za Katari uzwi nka Lekiwia, yitabiriwe n'abapolisi 209. Yamaze ibyumweru bitandatu abera mu kigo cya polisi gitangirwamo amahugurwa yo kurwanya iterabwoba CTTC giherereye i Mayange ni mu karere ka Bugesera. Dati Maneti, muri ayo mahugurwa abapolisi bayitabiriye bahawe ubumenyi n'ubushobozi bushya buzabafasha mu kunoza inshingano zabo zo kurinda umutekano w'abantu n'ibintu ndetse no guhangana n'ibikorwa bishobora guhungabanya ituze rusange. Amahugurwa yibanze ku ngingo zirimo uburyo bwo kurinda abanyacyubahiro, guhangana n'ibikorwa by'iterabwoba bikorerwa mu bice by'imijyi, guhosha imyigaragambyo no kugarura ituze mu gihe habaye ibibazo by'umutekano. Mu gusoza aya mahugurwa CP Vincent Sano yashimiye uruhare rw'abayateguye n'abayitabiriye, agaragaza ko kongera ubushobozi bw'abapolisi ari ingenzi mu guhangana n'ibibazo bishya by'umutekano. Polisi y'u Rwanda ikomeje kongera ubumenyi bw'abapolisi binyuze mu mahugurwa atandukanye agamije kubongerera ubushobozi mu kurinda umutekano w'igihugu no guhangana n'ibikorwa bishobora kuwuhungabanya. Hanze imbibi z'u Rwanda, umuyobozi w'ihuriro AFC 23 Colonel Nanga Yobeluo yavuze ko Joseph Kabila wayoboye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, murabyibuka ni muri 2001 kugeza muri 2019, yavuze ko rero ari umuntu w'ingenzi ukwiye kwifashishwa mu gukemura ibibazo byugarije igihugu kubera ubunararibonye afite mu miyoborere ndetse n'amateka. Nanga yabivugiye mu kiganiro yagiriye ku muyoboro wa YouTube wa Grand Lax News ubwo yabazwaga ku mubano afitanye na Kabila usigaye utuye mu gice kigenzurwa na AFC 23 ndetse n'uruhare ashobora kugira mu bibazo bya politike ya Kongo cyangwa se politike ya Kongo nyine irimo. Dati yego, no mu mahanga turaza kubabwira ko umutwe witwaje intwaro w'abahuti ufite icyicaro muri Yemen watangaje ko wagabye igitero ku bwato bubiri bwanyuraga mu nyanja itukura bwari buvanye ibikomoka kuri petrole muri Arabia Saudite. Iki gitero gica amarenga ko izindi nzira ikomeye inyuzwamo ibikomoka kuri petrole ishobora gufungwa nyuma y'umuhora wa Hormuz mu gihe Iran ikomeje kurasana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Abahuti bashigikiwe na leta ya Iran bagaragaje ko batangaje ko bifashishije misile na drone mu kugaba igitero kuri ubu bwato bubiri burimo ubwitwa Elenciana na Layal bwerekezaga mu muhora wa Babu El Mandeb. Byagaragaye ko ubu bwato bw'Abashinwa bwari bwikoreye utugunguru miliyoni 4 tw'ibikomoka kuri petroli bwarashwe kuri uyu wa 23 Nyakanga 2026. Nyuma y'iki gitero ubundi bwato bwikoreye ibikomoka kuri petroli bwahinduye inzira bunyura kure y'umuhora wa Babu El Mandeb uhuza inyanja itukura n'inyanja y'Abarabu. Abashinzwe umutekano wo mu mazi bavuga ko ubu bwato bwa Syria bwatanze impuruza nyuma yaho abahuti batangaje ko baburasiye hafi y'icyambu cya Jizan muri Arabia Saudite dati. Yego, abahuti bari bateguje ko bazafunga inzira y'ubwato bw'ubwikorezi buva muri Arabia Saudite mu gihe Amerika yarasa ku bikorwa remezo bitanga ingufu muri Iran. Abasesenguzi bavuga ko guhungabanya umutekano w'umuhora wa Babu El Mandeb bishobora gutuma ibiciro by'ibikomoka kuri petrole byiyongera kurushaho bikagira ingaruka no ku bindi bicuruzwa maneti. Mu gihe umuhora wa Rumuzi unyuzwamo utugunguru miliyoni 20 dati tw'ibikomoka kuri petrole buri munsi, uwa Babu El Mandeb wo unyuramo miliyoni 6. Iyi mihora yombi ifatiye runini isoko mpuzamahanga. Ingabo za Amerika zikomeje kugaba rero ibitero kuri Iran mu bice birimo ibirindiro bya gisirikare n'ibikorwa remezo by'ingufu, mu gihe Iran nayo iri kurasa ku birindiro by'ingabo za Amerika mu burasirazuba bwo hagati. Wakibaza uti ese imihora yombi iramutse ifunzwe ubu isi yasigarira kuki? Byagenda bite? Ngaho nawe ujye muri comment utubwire, hanyuma reka tujye mu makuru avugwa mu mikino. Turi kumwe na mugenzi wacu Arsene. Uraho neza? Uraho neza manetse. Muri Rayon Sport by'umwihariko muri sport nyine abimeze bite? Yego, n'ubundi nko wari ubikomojeho mu camake twakubwiye ko muri Rayon Sport ikomeje nyine imyiteguro yayo mu Rwanda. Rayon Sport iyi kipe yagaragaje imbaraga muri Iron Day 2026 itsinda ekipe ya Gor Mahia yo mu gihugu cya Kenya ibitego 2-0 n'umukino wabereye kuri Kigali Pele Stadium mbere y'abafana benshi, aho Rayon Sport iyi ekipe kandi yerekanye ko abakinyi bashya 16 izakoresha muri shampiyona ya 2026-2027 ndetse inasinyana amasezerano y'inkunga na banki ya Kigali azamara imyaka 5 n'igice. Mu yandi makuru n'ubundi yakomeje kugenda avugwa nuko ejo bundi twari twababwiye ko igikombe cy'isi cyegukanywe na ekipe y'igihugu ya Espagne itsinze ekipe y'igihugu ya Argentine igitego 1-0. n'umukino wagaragayemo ibintu byinshi cyane kuri Moto TV, n'ubundi inkuru nyine irahari. Mu yandi makuru akomeje kugenda avugwa muri Sekafa Kagame Cup 2026 nuko u Rwanda rwiteguye kwakira irushanwa rya Sekafa Kagame Cup. Amakipe atandukanye ari kugera i Kigali mu gihe Ferwafayo yakomeje gutegura abasifuzi n'ibindi byose bazafasha iri rushanwa kugenda neza. Kandi ikindi wamenya nuko abasifuzi bazafasha muri iyi mikino harimo abasifuzi b'Abanyarwanda 3, mu gihe Police FC n'andi ma ekipe. Police FC yabonye umunyamabanga mukuru mushya ndetse inatangaza impinduka mu buyobozi no mu batoza mu rwego rwo kwitegura umwaka mushya w'imikino. Mukura Victory Sport na Gorilla FC nazo zikomeje kwiyubaka binyuze mu guhindura abatoza no kongeramo abakinyi bashya. Muri volleyball n'ubundi dore ko nayo abari amakuru y'imikino, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ya City Volleyball yageze muri kimwe cya 4 cya shampiyona y'isi iri kubera mu Bushinwa, ibintu byashimishije abakunzi b'uyu mukino. Munyemerere dusoreze kuri aya makuru avuga ko Visit Rwanda ikomeje kwamamaza igihugu. Iyi ni gahunda Visit Rwanda yasinyanye amasezerano mashya na ekipe ya Aston Villa yo mu Bwongereza. Aya masezerano azafasha gukomeza
kwamamaza u Rwanda ku rwego mpuzamahanga binyuze muri Premier League. Iyi nyine ni nawo musozi w'amakuru munyemere twanzure gutyo makuru y'imikino. Arise urakoze cyane. Urakoze cyane nawe. Hanyuma ubu mu myidagaduro abadukurikiye reka tubabwire ko abanyarubavu bashonje bahishiwe kuri mu minsi iri imbere hateganyijwe ibitaramo bigiye bitandukanye birimo nka MTN Wacu Muzika Festival. Mwakoze kutwumva Dati, nawe wakoze cyane. Nawe wakoze cyane Manetse Arsene. Mugire ibihe byiza, Imana ikomeze ibarinde.